11 Salm thar fhichead. An 31 Salm thar fhichead. Psalm 31. Agus leughaidh sinn aig an 11mh earrann. Psalm 31, verse 19. Cia mheud de mhaith a thaisg thu dhaibh, dan eagal thu faraon? 'S a rinn thu do na dhearbhas riut am Cò as strì nan teagh, nì dìsnean dhaibh nan cùis. Dia gum beannaiche gu bràth, oir dh'fhoillsich e dhomh fhèin a chaoimhneas càirdeil-iongantach, an cathair làidir chèil. Thuirt mi am dhiofar, sgairt tha mi o bheachd do shùl a-mach, ach chual' thu nuair a ghlaodh mi riut, guth maslaich ghearainnich. Seinnidh sinn an rann seo, ceithir earrannan bhon an 11mh rann. Cia mheud de mhaith a thaisg thu dhaibh, dan eagal thu faraon? Dh'fheumas sinn cuimhneachadh do dh'fhacal an Tighearna mar a gheibh sinn e ann an ciad litir Pheadair. Ciad litir choitcheann an Abstoil Peadar. Agus leughaidh sinn anns a' 5mh caibideil. First Peter chapter 5. Na seanairean a tha nur measg, tha mi ag earrainn, air bhith dhomh fhèin nam sheanair mar an ceudna, agus tha m' fhianais air fulangasaibh Chrìosd, agus mar an ceudna tha mi air com-pàirt don ghlòir sin a tha gu bhith air a foillseachadh. Beathaichibh treud Dhè a tha nur measg, a' gabhail cùram dheth, chan ann a dh'aindeoin, ach gu deònach, chan ann airson buannachd-calaich, ach le h-inntinn gheal. Nim bhith mar thighearnaibh os cionn oighreachd Dhè, ach mar dhream a tha nan eisimpleirean don an treud. Agus nuair a dh'fhoillsichear an Àrd-Bhuachaill, gheibh sibh crùn na glòire nach searg as. Mar an ceudna, a dhaoinibh òga, bithibh umhail do na seanairean. Seadh, bithibh umhail da chèile, agus bithibh air ur sgeadachadh le h-irioslachd, oir tha Dia a' cur an aghaidh nan uaibhreach, ach a' toirt gràis dhaibhsan a tha iriosal. Uime sin, irioslaichibh sibh fhèin fo làimh chumhachdaich Dhè, chum is gun àrdaich e sibh ann an àm iomchaidh, a' tilgeadh ur n-uile chùraim airsan, oir tha cùram aige dhuibh. Bithibh stuama, dèanaibh faire, do bhrìgh gu bheil ur nàmhaid an diabhal mar leòmhann bheucach, ag imeachd mun cuairt a' sireadh cò dh'fhaodas e a shlugadh suas. Cuiribh-se na aghaidh, air dhuibh a bhith daingeann sa chreideamh, agus fios a bhith agaibh gu bheil na fulangais cheudna air an coileanadh ann bhur bràithrean a tha san t-saoghal. Ach gun dèanadh Dia fhèin an uile ghràs, a dh'fheum sinne a-chum a ghlòir shìorraidh, tro Ìosa Crìosd, an dèidh dhuibh fulang rè ùine a bhith ag iomlan sibh, gun daingnicheadh, gun neartaicheadh, gun socraicheadh e sibh. Dhàsan gun robh glòir agus cumhachd gu saoghal nan saoghal. Amen. Le Silvanus, bràthair dìleas a rèir mo bharail-sa, sgrìobh mi dar n-ionnsaigh gu h-aithghearr, a' teagasg agus a' dèanamh fianais gur e seo fìor ghràs Dhè, anns a bheil sibh nur seasamh. Tha an eaglais ann am Babilon, a thagh maille ribhse, a' cur fàilte oirbh, agus Marcus mo mhac. Cuiribh fàilte air a chèile le pòig ghràidh. Sìth gu robh maille ribh uile a tha ann an Ìosa Crìosd. Amen. Gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn a bhith a' leughadh na cuibhrinn seo dha fhìrinn, agus dha ainm gun robh na h-uile chliù. Seinnidh sinn anns an 18mh Salm thar an 120. An 18mh Salm thairis air an 120. Psalm 138. Agus seinnidh sinn aig an t-siathamh earrainn dhen an t-salm. Psalm 138 at verse 6. Gu h-àrd Iehòbhah seallaidh e, air daoine umhail còir, ach 's lèir dha an dream ud fad o làimh, tha làn don nàirdean mhòr. Ged ghluaisinn ann am muileasdan fòs, no trioblaid mhòr dom chlaoidh, tha mi fiosrach dòchasach gum beothaich thusa mi. An aghaidh corraich mòr mo nàmh, do làmh-sa sìnear leat, is nì do dheas làimh ann am fheum mo theisinn le neart. Gach nì air bith a bhuineas dhomh, coileanaidh Dia gu tèaraidh. Is buan do ghràs, a Dhia, Gu bràth choiprigh thu do làmh nad thrèig. Gu ruighinn a th' ann an seo, le h-àird Iehòbhah seallaidh e air daoine a mhaoin còir. Nise, le sùil ri cuideachadh bhon Tighearna, faodaidh sinn airson beagan sealltainn ri briathran a gheibh sinn anns a' Chuibhreann dhan an fhìrinn a leugh sinn. Ann an Ciad Litir Pheadair agus an 5mh caibideil, agus faodaidh sinn leughadh aig an t-siathamh earrann. First Peter chapter 5 and at verse 6. Uime sin, irioslaichibh sibh fhèin fo làimh chumhachdaich Dhè, chum is gun àrdaich e sibh ann an àm iomchaidh, a' tilgeadh ur n-uile chùram air-san, oir a tha cùram aige dhuibh. Nise, 's e gràs air leth brèagha ann am beatha duine sam bith sa luadh a' Chruthaigheir a th' ann an gràs na h-irioslachd. Agus tha Dia ag innse dhuinn tro Pheadar an seo gu bheil Dia a' cur an aghaidh nan uaibhreach agus gu bheil e a' toirt gràis dhaibhsan a tha iriosal. Agus tha e ag iarraidh sin ann an dàimh ri dàimhean sònraichte a th' ann an eaglais Dhè air thalamh. Tha e a' bruidhinn air daoine òg agus seann daoine, agus mar a dh'fheumas na h-òigridh agus na seann Chrìosdaidhean a bhith a' gabhail ri chèile ann an eaglais Dhè. Agus tha e mar gum biodh e a' cantainn rinn, ma tha cùisean gu bhith ceart anns an dàimh a tha eadar Crìosdaidhean anns an eaglais, feumaidh irioslachd a bhith ann. Oir mura bi irioslachd ann, tha a h-uile buidheann gu bhith air leth. Mura bi irioslachd ann, cha bhi aonachd ann an eaglais Dhè. Chan eil càil ann, a chàirdean, a chuireas teicheadh air spiorad tha an aonachd, spiorad an aonachd, coltach ris an àrdan, coltach ri daoine a bhith mòr nam beachd fhèin. Dè tha ag adhbhrachadh sin? Uill, tha, gu bheil a' mhòr-chuid an-còmhnaidh ag iarraidh a chuid fhèin. Tha a' mhòr-chuid an-còmhnaidh ag iarraidh a bhith mòr, 's e an aon rud as aithne dha, a bhith mòr, 's a bhith a' faighinn làmh an uachdair, 's a bhith a' faighinn àite àrd. Tha, far a bheil irioslachd a h-uile duine ann an teampall Dhè, cha bhi e a' tuiteam a-steach dhan an àite a thug an Cruthaighear dha anns an teampall sin a tha e fhèin ri togail. Tha cuimhne agaibh gun robh Pòl a' labhairt mar seo air teampall Dhè. Sibhse, ars esan, ri na Crìosdaidhean, tha sibh mar chlachan beò air an togail, air ur togail suas, gu bhith nur teampall do Dhia tron Spiorad. Tha sibh gu bhith air ur togail suas, gu bhith nur teampall do Dhia tron Spiorad. Dè tha sin a' ciallachadh? Tha e a' ciallachadh gu bheil àite fhèin aig a h-uile clach a tha san togalach sin. Tha e a' ciallachadh gu bheil àite aig na clachan mòra agus àite aig na clachan beaga. Tha e a' ciallachadh gu bheil feum dhan a h-uile seòrsa a bhios ann an eaglais Dhè. Ach 's e an aon rud a tha a' dol a cheangal nan clachan ri chèile anns an teampall, gum bi iad air an ceangal le irioslachd inntinn. Oir tha Pòl fhèin a' bruidhinn air mar seo, na h-iarradh gach neach na nithean a bhuineas dha fhèin, ach iarradh gach neach na nithean sin a bhuineas do dh'Ìosa Crìosd. Agus nach ann againn a bhiodh an aonachd spioraid mar choitheanal, Nach ann againn a bhiodh a' bheannachd, nam biodh sin fìor, nam biodh gach aon againn ag iarraidh, chan e a bhith mòr, chan e an àite againn fhìn, ach gach aon againn ag iarraidh na nithean a bhuineas do dh'Ìosa Crìosd. Ò, nach ann an sin a bhiodh a' bheannachd. Agus anns an solas sin, bha Pòl ag iarraidh air na Crìosdaidhean a bhith a' cumail eisimpleir Chrìosd ro sùilean. Cuimhnich, ars esan, air-san. Agus dè mar a bha esan, neach nach do mheas e mar reubainn a bhith co-ionann ri Dia, ach a chuir e fhèin ann an ìme meat, ann a bhith a' gabhail thuige fhèin nàdar na daonnachd. Chuir e fhèin ann an ìme meat, agus ma bhios sinne ga riaradh air-san ann am beatha an t-soisgeil, sin mar a bhios sinne cuideachd, bidh sinn gar cur fhìn ann an ìme meat, gus am bi sinne ga chur àrd agus togte suas. Uill, ma-thà, bu mhath leam beagan a ràdh an-diugh an toiseach mu dheidhinn an dleastanas a tha Dia a' leigeil air Crìosdaidhean an seo. Agus tha e ag ràdh uime sin, irioslaichibh sibh fhèin fo làimh chumhachdaich Dhè. Agus 's ann oirnn fhìn a tha an dleastanas-sa air a leigeil. Chan ann air duine eile. Is tha e uabhasach furasta dhuinne mar a tha sinn a thaobh nàdair a bhith ag iarraidh air daoine eile a bhith oirnn-san. Tha sinn mar gum biodh sinn an-còmhnaidh a' faicinn àrdan no rud a choireigin ann an sùilean, ann am beatha ar co-chreutairean. Tha e cho furasta dhuinn, tha am feum a tha ann an sùilean bràthar fhaicinn. Tha mar gum biodh sinn a' dèanamh, tha mar gum biodh sinn a' dèanamh nì mòr dha na peacaidhean a bhuineas gar bràthair, agus a' dèanamh peacadh beag dha na peacaidhean a bhuineas dhuinn fhìn. Ach 's e a th' againn an seo, chan e ar bràithrean irioslachadh. Chan e a bhith ag iarraidh gum bi ar coimhearsnaich air an irioslachadh. Ach 's e a th' againn an seo, ach irioslaichibh sibh fhèin. Sibh fhèin. Agus chan eil càil nas dorra dhuinn na an dleastanas a tha air a leigeil oirnn fhìn. Sin am far am feum sinn tòiseachadh anns an obair a th' ann an seo, irioslaichibh sibh fhèin. Ò, a chàirdean, tha obair beatha air a chur a-mach an seo le Peadar dhuinne a tha ag aideachadh Chrìosd. Obair beatha, irioslaichibh sibh fhèin, sibh fhèin. Seall, a chàirdean, na tha coinneachadh riut a-staigh annad fhèin a tha a' cur an aghaidh an dleastanas a th' ann an seo. Liuthad càil a tha thu a' lorg nad bheatha a tha ag èirigh an aghaidh an irioslachadh a th' ann an seo. Oir a thaobh nàdair, tha an duine an-còmhnaidh ag iarraidh a bhith mòr. Chan ann ag iarraidh a bhith beag. 'S ann an duine ag iarraidh a bhith mòr. 'S ann an duine mar a tha sinn a thaobh nàdair ag iarraidh àite dhuinn fhìn. Tha, 's e a th' ann an seo ach dleastanas a dh'fheumas a bhith air a choileanadh gar taobh fhìn. 'S e sibh fhèin a tha sibh gu bhith ag irioslachadh. Chan eil càil ann nas dorra na sin. Cumail an fhèin-mholaichte sìos. Cumail an fhèin-mholaichte sìos. Ò, a chàirdean, feuchaibh gum bi sibh a' dèanamh cogais dhan an dleastanas a tha air a leigeil oirnn an seo. Sinn fhìn irioslachadh ann am fianais an ìobaigh bhuain a ghabhail ar gnothaich. Irioslaichibh sibh fhèin. Agus dè tha e dha-rìribh air iarraidh oirnn anns an dleastanas ann an seo? Tha irioslachd. Irioslachd. Nise, tha mi a' creidsinn gu bheil feadhainn an seo agus bidh sibh ag ràdh, uill, tha daoine ann agus chan e Crìosdaidhean a th' annta idir agus tha iad nan daoine iriosal. Uill, chan eil sin a' cur an aghaidh nach fhaodadh gràs coitcheann daoine a dhèanamh nan daoine iriosal. Chan eil sinn a' cur an aghaidh sin idir. Ach tha sinn ag ràdh seo gu bheil irioslachd ann agus cha bhi e aig duine ach aig Crìosdaidh. Agus 's ann ris a' Chrìosdaidh a tha Peadar a' toirt, 's ann air a' Chrìosdaidh a tha Peadar a' cur an dleastanas a th' ann an seo. Dè an irioslachd a th' ann nach gabh a bhith aig duine nàdarrach? Ged a bhiodh coslas de dh'irioslachd aige. Dè seòrsa irioslachd nach gabh a bhith aig an duine nàdarrach? Uill, tha an irioslachd sin a tha na irioslachd soisgeulach, evangelical humility, evangelical humiliation. Cha ghabh sin a bhith aig duine nàdarrach. Duine a bhith air a thoirt sìos gu soisgeulach. 'S e an aon duine aig a bheil seo, an duine a tha air a theagasg agus a tha air a bheannachadh le Spiorad a' Chruthaigheir a bhith a' dèanamh obair na bheatha. Sin an aon duine a tha gu dearbh iriosal air mhodh soisgeulach, an duine a tha air a theagasg le Spiorad a' Chruthaigheir. Saoil gu dè tha na h-eileamaidean a tha air am filleadh a-staigh ann an irioslachd shoisgeulach? Uill, tha an eileamaid ann an seo, geanmhaireachas agus creideamh an t-soisgeil. Repent and believe the gospel. A chàirdean, ann an soisgeul Chrìosd, fo thighearnas fear-saoraidh, chan fhaigh thu air falbh bho na nithean a th' ann an seo. Aithreachas a chum-slàinte agus creideamh an t-soisgeil. Chan fhaigh thu air falbh bhon sin. Agus mus bi duine dha-rìribh air irioslachadh air mhodh soisgeulach, 's e duine a th' ann an sin a tha a' dèanamh aithreachas os cionn a chuid pheacaidhean. Sin an duine a tha dha-rìribh air a thoirt sìos gu casan Chrìosd, an duine a tha dha-rìribh air a bheannachadh le Dia, duine a tha a' dèanamh aithreachas. Ach dè th' ann an aithreachas? Dè th' ann an aithreachas? Uill, 's e a' chiad eileamaid a th' ann an aithreachas, 's e sin seo, is gràs slàinteil an aithreachas. Is gràs slàinteil an aithreachas. Chan e rud a tha thu a' dèanamh dhut fhèin. Chan e rud às am faod thu fèin-òinteas sam bith a bhith agad a th' ann an aithreachas. 'S e th' ann ach gràs a tha Dia a' toirt seachad gu saor agus an-asgaidh, gun am faigheadh sinn is leis fhèin, gràs an aithreachais shlàinteil. Is gràs slàinteil e. O, nan ràinig an gràs slàinteil seo ort fhèin, gràs slàinteil a thug ort a bhith a' dèanamh aithreachas, 's a thug sìos thu gu bhith a' faicinn gur e peacach a bh' annad a bha a' tuilltinn fearg agus mallachd Dhè gu sìorraidh. Seo an duine iriosal, an duine a tha a' faicinn nach do thuill e càil ach mallachd Dhè. Cha do thuill e ach gun gabhadh Dia ris air mhodh sam bith. Cha do thuill. 'S e a thuill e ach fearg agus mallachd. Sin agad an duine iriosal. An duine a chunnaic tro theagasg Spiorad a' Chruthaigheir gur e peacach a bh' ann a bha fuasgailte de bhàs trì phuill, de bhàs nàdarrach, de bhàs spioradail, agus do bhàs sìorraidh. O, cionnas eile bha an duine sin gu bhith ach iriosal ann am fianais an fhiadh, cha robh e cunntachail, an fhiadh a fheum e cunntas a thoirt aig crìoch a thurais, irioslaicheadh sibh fhèin fo làimh chumhachdaich Dhè, dèanaibh aithreachas, a chàirdean. Agus 's e dha fhaicinn gun robh e fosgailte do thruaighe, agus gun robh e fosgailte do fhearg agus do mhallachd Dhè. Dè bha an duine seo ri dhèanamh? Bha seo, bha e toilltinn a dh'ionnsaigh Dhè. Bha e toilltinn a dh'ionnsaigh Dhè. Agus sin, tha le doilgheas agus fuath da pheacaidh. Tha sin air tilleadh a-staigh ann an aithreachas, agus air tilleadh a-staigh ann an irioslachadh soisgeulach. Fuath dha na peacaidh agus doilgheas airson na peacaidh. A bheil sin gad leantainn fhèin a-nis an seo an-diugh? Doilgheas airson do chuid pheacannan. Chan fhaigh thu os cionn seo, ach is beò thu. Doilgheas a bhith na nochdadh airson do pheacaidhean. Sin aon nì a tha fìor mu dheidhinn an duine iriosal. Tha doilgheas aige airson a pheacaidhean, doilgheas na bheatha airson a chuid pheacaidhean. Agus rud eile, tha fuath aige dha na peacaidhean. Tha fuath aige dha na peacaidhean. Agus mar a tha e a' dol air adhart ann am beatha an t-soisgeil, chan ann nas lugha a tha fuath seo ri dol idir. Chan ann nas lugha a tha fuath an seo ri dol idir. Tha e a' dol nas motha, nas motha, mar a tha e a' dol air adhart ann am beatha gràis, fuath a bhith aige dha peacaidhean. O, 's e tha e a' dèanamh a-nis ach tha e a' dol chun a' Chruthaigheir ag aideachadh gu dè seòrsa duine a th' ann. Tha e ag ràdh, tha mi gu cráiteach easlann crom, a' triall gach latha le bròn. Mo leasraidh làn do dh'fhallas brèin, mo dhòraich 's carachram, tha seo ag aideachadh a pheacadh gach latha. Sin agad a' comharr an duine iriosal, duine a tha a' dol a dh'ionnsaigh Dhè, chan eil e a' faicinn gu bheil e toilltinn air nì sam bith ach air fearg 's air mallachd Dhè. Tha e a' pilleadh a dh'ionnsaigh Dhè o na peacaidhean. O, seo eileamaid eile a th' anns an aithreachas slàinteil, tha e a' pilleadh gu Dia. Anam na pilleadh gu Dia. An duine iriosal a th' ann an seo, tha e a' pilleadh a dh'ionnsaigh Dhè. Agus tha rud eile ann cuideachd, agus 's e sin seo, làn-rùn agus dìcheall air ùmhlachd nuadh. Tha an duine a th' ann an seo ag iarraidh gum bi e beò dhan a' Chruthaighear. Chan ann dha fhèin ach dhàsan a dh'fhuiling am bàs air a shon agus a dh'èirich a-rithist. Sin an cuspair airson a bheil e beò a chaoidh tuilleadh. Tha e gu bhith beò dhan a' Chrìosd a thug e fhèin air a shon. Sin an cuspair airson a bheil e gu bhith a' dèanamh seirbheis a chaoidh tuilleadh. Agus tha, càit a-nis am feum sinn a bhith a' dèanamh an aithreachas ann an seo, an irioslachd ann an seo, càit am feum e a bhith nar beatha? Fo làimh chumhachdaich Dhè. Irioslaichibh sibh fhèin fo làimh chumhachdaich Dhè. Nise, tha làmh chumhachdach Dhè a' gabhail a-staigh dà nì. Tha làmh chumhachdach Dhè a' ciallachadh an toiseach gu bheil an làmh a th' ann an seo, gu bheil e a' smachdachadh agus a' cronachadh peacadh. Tha e a' smachdachadh agus a' cronachadh peacadh. Agus Ma tha an Crìosdaidh gu bhith a' foghlam irioslachd, càit a bheil e gu bhith ga fhoghlam? Tha e gu bhith ga fhoghlam fo làmh smachdachaidh an Tighearna na bheatha. Cò am mac nach smachdaich agus nach cronaich an t-athair? Ma tha sibh às aonais smachdachadh, ars an t-abstol a' sgrìobhadh gu na h-Eabhraidhich, ma tha sibh às aonais smachdachadh, is clann giallan sibh agus chan e clann dligheach. Tha a h-uile mac a th' aig Dia, tha e a' foghlam a bhith fo làmh chumhachdaich Dhè, chun an smachd a tha Dia a' cur na chuibhreann, cur na bheatha. Seo far a bheil e a' foghlam, tha e a bhith ga irioslachadh fhèin fo làmh chumhachdach an smachdachaidh. Agus mar a dh'fhaodas làmh an Tighearna a bhith gad smachdachadh agus gad bhruthadh sìos, tha làmh an Tighearna cuideachd a' togail suas agus ag àrdachadh. Tha làmh an Tighearna ag irioslachadh le bhith, tha, a' cur smachd agus cronachadh ann am beatha dhaoine. Tha làmh chumhachdach an Tighearna cuideachd gu bhith ag àrdachadh dhaoine. Tha gu bhith ag àrdachadh an luchd-fhèidh. Agus cuimhnich, 's e an aon làmh a bhios an lochd agus a bhios ri slànachadh. 'S e an aon làmh a bhios ag irioslachadh 's a bhios ri togail suas. 'S e an aon làmh a tha ag irioslachadh, 's e a tha a' togail 's ag àrdachadh dhaoine. Làmh chumhachdach, chumhachdaich Dhè. Seo far am feum sibh, sibhse agus mise, a bhith gar n-irioslachadh fhèin ann an solas, ann an dàimh ris an làmh a th' ann an seo, gu bheil an làmh a th' ann an seo òrd. Ormsa 's an toil leam, bha do làmh gu trom air feadh gach oidhche is là. Bha do làmh gu trom orm. 'S ma tha thusa mothachail air làmh cumhachdach an Tighearna a bhith ort fhèin, bidh tu ag iarraidh a bhith iriosal chun an làmh a th' ann an sin, làmh an Tighearna. An e buaidh irioslachaidh a th' air a bhith aig làmh an Tighearna ort fhèin nad bheatha gu ruige seo? Nach bheil thu mar gum biodh tu a' tilgeil dhìot gu bheil thu fo làmh chumhachdaich Dhè? 'S a bheil thu ag ràdh, o, cha leig mi leas a bhith a' dèanamh uallach dha na nithean 's toil leam a dhèanamh sin ann. Cha leig mi leas a bhith a' smaoineachadh air smachd a' Chruthaigheir. O, ma tha thu mar sin, anam, nach tu amaideach. Nach tu amaideach. Oir 's e a mheud agus a ghràdhaicheas e, 's iad a tha a' smachdachadh, 's iad a tha a' cronachadh. Nì e gràdhachadh. 'S tha e gan smachdachadh agus gan cronachadh a chum a leas. 'S ann airson do mhaith a tha e gad thoirt chun an làmh chumhachdach aige fhèin. 'S ann airson do mhaith, gus am bi thu a' foghlam nithean fo làmh a bhios gad irioslachadh fhèin agus a bhios ag àrdachadh a' Chruthaigheir. Irioslaichibh sibh fhèin fo làimh chumhachdaich Dhè. Ach comharradh air maith, agus comharradh air do mhacachd, comharradh air gràdh Dhè gad thaobh. 'S e sin a th' agad ann an smachd an Tighearna. 'S dòcha nach eil thu aig amannan, nach eil e furasta dhut a bhith a' gabhail ris gur e tha làmh an Tighearna a tha gad irioslachadh às an smachd. 'S dòcha nach eil e furasta dhut a bhith a' gabhail ris gu bheil comharradh agad air mhaith bhon an Tighearna nuair a tha Cruthaighear gad smachdachadh. Tha e gu, thusa bho fhacal a' Chruthaigheir, gur e sin a th' ann, gur e a th' ann an smachd Dhè ach beannachd gad thaobh, beannachd gad thaobh. Agus seall a-nis anns an dàrna h-àite, an duais a tha a' gealltainn ri dhan an fheadhainn a th' ann an seo. Agus seall mar a tha e ga chur. Irioslaibh sibh fhèin fo làimh chumhachdach Dhè, chum 's gun àrdaich e sibh ann an àm iomchaidh. Agus, leis a' chùis seo, saoilidh mi gum bu chòir dhuinn gealladh Dhè air àrdachadh a bhith na mheadhan irioslachaidh a leanabh a' Chruthaigheir. Leanabh a' Chruthaigheir, gealladh Dhè air àrdachadh. Bu chòir dhan seo a bhith na mheadhan irioslachaidh oirnn. Dè tha an àrdachadh a tha an Tighearna a' gealltainn gach clann? Dè tha e a' gabhail a-steach? Uill, tha e a' gabhail a-steach seo, gu bheil, tha iad gu bhith còmhla ri Crìosd ann an glòir. Gu bheil iad gu bhith còmhla ri Crìosd ann an glòir. Agus cuimhnich air seo, chan eil duine gu bhith anns an àraid sin a tha àill glan gun ghaoil le mòr-chùis. Chan eil duine gu bhith ann sin agus tha mòr na shealladh fhèin. Chan eil leithid sin nì gu bhith ann an nèamh ann an glòir ann, mòrachd, mòr-chùis. Chan eil, chan e sin a tha gu bhith ann, tha ach irioslachd. A h-uile duine a ruigeas glòir, bidh iad ann agus bidh iad iriosal. Agus dè am fios a th' againn air gum bi iad iriosal? Tha seo, gur e tèid molaidh a th' anns an òran bhuinn a tha iad ri seinn, 's e seo e. Dhàsan a ghràdhaich sinn agus a dh'ionnlaid sinn oir peacaidhean na fhuil fhèin. Tha sin a' gabhail a-steach gu bheil rud eile a bharrachd air irioslachadh gu bhith ann am beatha, rud eile a bharrachd air aithreachas gu bhith ann am beatha nan daoine iriosal. Dè tha sin? Tha creideamh. Creideamh. Chan eil duine, tha, chan eil duine iriosal ann ach duine aig a bheil creideamh air lùchd soisgeulach. Bha R.B. Kuiper, fear dha na diadhairean mòra a bh' ann an Ameireagaidh, ann an Westminster, agus am measg na diadhairean a leasaiche a bh' ann an Ameireagaidh. Bha e ag ràdh mu dheidhinn creideamh agus aithreachas gur e Siamese twins a th' ann, far am bi an aon gu feum an gnàths eile a bhith. Far am bi aithreachas, bidh creideamh. Far a bheil creideamh, bidh aithreachas. Nise, tha fhios agam gu bheil feadhainn ann, bidh iad a' cur a' cheist, dè tha tighinn an toiseach, creideamh no aithreachas? Tha a' cheist sin ga fhaighneachd agus 's math a bhith a' cagnadh air a leithid sin a cheist. Dè tha tighinn an toiseach, creideamh no an e aithreachas? Faodaidh sibh a bhith a' cagnadh na cèiste. Ach tha ceangal àraidh eadar creideamh agus aithreachas, agus faodaidh sinn seo a ràdh, far am bi an aon gum bi an gnàths eile, oir 's e gràsan slàinteil a th' annta. They are saving graces. Far am bi gràs a' chreideimh, bidh gràs aithreachais na lùib. Ach gu dè th' ann an gràs a' chreideimh? Uill, 's e th' ann an gràs a' chreideimh gràs às a bheil sinn a' gabhail ri Crìosd agus gar sìneadh fhìn air Crìosd a-mhàin, mar a tha e air a thairgsinn dhuinn gu saor às an t-soisgeul. Nise, dè tha gràs a' chreideimh a' dùsgadh a-mach? Dè tha e a' dùsgadh a-mach? Tha e a' dùsgadh a-mach fèin-fhoghainteas. Tha e a' dùsgadh a-mach fèin-fhoghainteas. Chan fhaod thu a bhith foghainteach annad fhèin mas e creidmheach a th' annad. Cha ghabh e bhith gum bi thu foghainteach annad fhèin mas e creidmheach a th' annad. Tha thu mar gum biodh tu a' cur d' earbsa gu lèir ann an Crìosd. Sin an duine a tha, aig a bheil creideamh slàinteil, an duine a tha a' cur earbsa ann an Crìosd. 'S faodaidh duine a tha a' cur earbsa ann an Crìosd, faodaidh e a bhith mòr, faodaidh e a bhith, tha leis an àrd-ainm. Ò, chan fhaod a leithid a bhith na bheatha, ma tha earbsa ann an Crìosd. 'S e seo obair beatha, dèanamh cinnteach gur ann air Crìosd a tha togail fa chomhair na sìorraidheachd. Dèanamh cinnteach gur ann air Crìosd a tha togail. 'S e seo obair beatha an fheadhainn aig a bheil creideamh. A bhith a' dèanamh cinnteach nach ann orra fhèin a tha iad a' togail fa chomhair na sìorraidheachd, ach air Crìosd. Agus seo an fheadhainn aig a bheil an duais air a ghealltainn, an fheadhainn aig a bheil creideamh agus aithreachas, an fheadhainn a tha iriosal. Sin an fheadhainn a tha gu bhith air an àrdachadh, chan eil duine eile gu bhith air àrdachadh ach an fheadhainn aig a bheil seo. Chan eil duine eile gu bhith còmhla ri Crìosd ann an glòir ach duine gun deach creideamh agus aithreachas a thoirt mar ghràsan slàinteil Dhè. Anam neo-bhàsmhor, bi ag iarraidh air a' Chruthaighear gun toir e dhut creideamh. Bi ag iarraidh air a' Chruthaighear gun toir e dhut a bhith a' dèanamh aithreachas. 'S tusa a dh'fheumas creidsinn, 's tu a dh'fheumas a bhith a' dèanamh aithreachas. Ò, thèid chun a' Chruthaighear ag iarraidh na beannachdan seo, gun dèan e tròcair ort, fhad 's a tha làn nan gràs ann, fhad 's a tha doras tròcair fosgailte, nach tèid thu chun a' Chruthaighear ag iarraidh tròcair. Dè an duais a tha gealltainn? Tha seo, àrdaichidh e sinn, àrdaichidh e an duine iriosal. Seall, tha taobh eile air irioslachd cuideachd, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh Bunyan, gun d' fhuair e sealladh air sin anns a' bhàrdachd a chuir e. Tha sìos an siud far an robh e ag ràdh, "He that is low need fear no fall. He that is low need fear no fall." Ò, a chàirdean, tha aon nì cinnteach, tha an t-àrdan a' tighinn ro thuiteam. Tha àrdan a' tighinn ro thuiteam. Ma bhios sinne mòr nar sealladh fhìn, ò, coimhead thu a-mach airson tuiteam. Na bi a' smaoineachadh, anam, gum faigh thu às le bhith nad fhear-aidich, no nad shè-aidich, a tha mòr agus nach bi tuiteam aig ceann nad, nach bi tuisleachadh agus tuiteam aig ceann nad chreamach. Thig e. Ma bhios sinne mòr agus àrd, thig sin, thig. Agus thoir an aire, a charaid agus a bhana-charaid an seo, mas fhaod tuiteam a thighinn nad eachdraidh, ma tha thu àrd nad bharail fhèin, nach fhaod tuiteam a thighinn nad eachdraidh a bhiodh a' toirt oilbheum chan e a-mhàin dhut fhèin, ach oilbheum dha adhbhar a' Chruthaigheir. Oilbheum dha adhbhar a' Chruthaigheir. Thoir an aire, ma bhios sinne mòr nar sealladh fhèin 's nar barail fhèin, thugaibh an aire, mas bi nì a' tighinn a-steach nad eachdraidh a bheir sìos thu. Seo an duais ma tha Dia a' gealltainn dhan fheadhainn a bhios iriosal, àrdaichidh e sinn. Togaidh e an fheòraig truagh on urd, 's a-mach on an fhòtrach bhrèin. Tha Seumas anns an litir aige, tha e a' bruidhinn air an irioslachd an seo. Tha e ag ràdh rinn, nuair a thèid sinn gu cuirm, suidh anns an àite as ìsle. Suidh anns an àite as ìsle. Nach eil Crìosd fhèin ag iarraidh sin cuideachd oirnn, chum 's gun tèid ar n-àrdachadh. Agus tha e ag iarraidh oirnn cuideachd seo ann an litir Sheumais, gun a bhith a' dèanamh tàir air an duine truagh 's air an duine bochd. Gun a bhith a' dèanamh tàir air daoine. Agus 's e fìor, tha coltas an àrdain ann. Far a bheil thu a' dèanamh mar gum biodh dà chlas de chreutairean. Smaoinich gu bheil cuid ann agus tha iad sin airidh gum bi thu nan cuideachd. Feadhainn eile, tha thu a' dèanamh tàir orra, tha thu gan tilgeil an dàrna taobh, chan eil iad a' tighinn suas fon an standard agad-sa. Tha daoine, tha rud dhen t-seòrsa sin ann. Daoine ann agus tha iad mar gum biodh iad a' dèanamh leth-bhreith am measg dhaoine, seach gu bheil iad fhèin cho mòr, cho fòinteach, cho àrd ann am beatha gràis. Tha iad sin, tha iad comasach a bhith a' cumail suas ris an leithid seo againne. Ach cha dèan mi càil còmhla ris an duine ud eile. Chan eil an duine ud, tha, mo chuideachd a bhith ann, tha mi nas àirde na an duine ud. Tha tuigse nas fheàrr agamsa na an duine ud. O, anam, thoir an aire, thoir an aire, nuair a bhios a leithid sin a spiorad a' riaghladh do chridhe. Oir an fheadhainn a tha àrd, 's ann gu bhith air an toirt sìos a tha iad. 'S an fheadhainn a tha ìosal, 's ann a tha Dia gan togail suas. Agus tha an Cruthaighear a' dèanamh cho soilleir dhuinn na fhacal gu bheil spiorad an àrdain, gu bheil e fuathach leis, spiorad an uabhail, spiorad an uabhail. Feadhainn agaibh aig a bheil ùidh ann am bàrdachd Ghàidhlig, bu chòir dhuibh grèim fhaighinn air dà phìos bàrdachd a chaidh a sgrìobhadh le fear à Ùig. Spiorad an Uabhail agus Spiorad a' Charthannais. Duine òg, Iain Smith a bh' air, bhàsaich e na òige, agus sgrìobh e an dà phìos bàrdachd a bh' ann an sin, anns an robh e a' dèanamh dealachadh eadar spiorad an uabhail agus spiorad a' charthannais. Agus seo an nì a lorg an duine còir a bh' ann an sin, lorg e gur e spiorad a' charthannais, spiorad an irioslachd, spiorad an irioslachd. Agus 's e an duais gum bi iad air an àrdachadh cho àrd agus a ghabhas daoine a bhith air an àrdachadh, le bhith iad a bhith còmhla ri Crìosd, còmhla ri Crìosd. Bidh astar eadar iad a bhith ann an glòir agus Crìosd, cha bhi iad cho àrd ri Crìosd. Dè an astar a bhios eadar an fheadhainn a tha air an àrdachadh, le bhith iad an àrdachadh a dhèanamh, agus an Crìosd a th' ann an glòir? Bidh an astar a th' ann an seo, an astar a th' eadar creutair agus Cruthaighear. An astar a th' eadar creutair agus Cruthaighear. Chan eil càil ann a tha iomchaidh air an astar a th' ann an siud a th' eadar creutair agus Cruthaighear. Chan eil càil ann a tha air an astar sin a lìonadh ach aon nì. Dè tha sin? Tha adhradh. Adhradh dhan a' Chruthaighear. Sin an aon nì a tha airidh air a bhith a' lìonadh an astar a th' eadar creutair agus Cruthaighear air thalamh no air nèamh. 'S e. Ach a-nis, beagan mu dheidhinn an àm anns a bheil iad a' dol a dh'fhaighinn an àrdachadh an seo, ann an àm iomchaidh. Ann an àm iomchaidh. Tha mi a' creidsinn gu bheil feadhainn ann agus bidh iad a' ceasnachadh carson nach eil an Cruthaighear gan toirt dhachaigh. Uill, tha freagairt agad an seo, carson nach eil an Cruthaighear gan toirt dhachaigh. Chan eil e gan toirt dhachaigh seach nach eil an àm iomchaidh dhut fhathast. Chan eil. Agus dè tha dol a dhèanamh an-àirde àm iomchaidh? Uill, tha àm a' Chruthaigheir. An àm òrdaichte aigesan. Ach tha taobh eile air àm iomchaidh a' Chruthaigheir cuideachd, agus 's e sin seo, an àm anns am bi thusa air do dhèanamh ullaichte airson an àrdachadh sin. Tha e glè shoilleir ma tha an Cruthaighear gad chumail an seo gu bheil seachd. Tha e glè shoilleir gu bheil obair irioslachaidh, obair naomhachaidh aige ri dhèanamh annad fhathast. Obair naomhachaidh aige ri dhèanamh annad fhathast. Agus dè th' anns an obair naomhachaidh a bhios an Cruthaighear a' dèanamh gus an tig an àm iomchaidh aige fhèin a bhith ag àrdachadh an luaid? Ah, uill, tha seo. Tha thu a' faighneachd dè th' ann an naomhachadh. Tha tuilleadh irioslachd. Tuilleadh irioslachd. Sin an rud a th' ann an naomhachadh. Tuilleadh irioslachd. Oir 's e a th' ann an naomhachadh a bhith bàsachadh dhan a' pheacadh, agus a bhith a' tighinn beò do dhìomhantachd. Agus chan aithne dhòmhsa gu bheil càil air ruigeadh a-staigh ann an naomhachadh coltach ris a' ghràs a th' ann an seo, gràs an irioslachd, gràs an irioslachd. Dè a-rèist a tha mi gu bhith a' dèanamh anns an àm a tha eadar an àm iomchaidh sin nuair a bhios an Cruthaighear gam àrdachadh agus an àm a tha an làthair? Uill, seo anns an t-seachdamh earrainn, a' tilgeil bhon uile chùram iriosal. A' tilgeil ar n-uile chùram iriosal. Ò, nach bu mhath dhut nach fhaigheadh tu air a bhith mar sin. A' tilgeil na h-ultaichean mòra a bhios tu fhèin a' smaoineachadh a tha thu gu bhith giùlain do ghualach, gan tilgeil air a' Chruthaighear. Seall mar a tha, nam biodh Pòl a' dèiligeadh ris a' chuspair a th' ann an seo, tha e ag ràdh, na biodh ro chùram nì sam bith oirbh. Ach, ars esan, anns na h-uile nithean, le ùrnaigh agus amlachadh, dèanaibh ur n-iarrtas aithnichte dhan an Tighearna. Nì thu fhèin a' dol thuige le do chùraman uile. A' tilgeil ar n-uile chùram airsan. A' tilgeil ar n-uile chùram airsan. Tha mi a' creidsinn gu bheil feadhainn de chùraman aig daoine agus bidh iad a' smaoineachadh, ach uill, tha an rud a tha sin, tha e cho beag, cha leig mise leas a dhol a thilgeil an leithid sin a chùram air uchd a' Chruthaigheir. Tha e cho beag, cho beag 's nach leig mi leas. Tha, anam, leigeadh tu leas. Chan eil cùram ann a tha cho beag gun urrainn dhut fhèin, ma tha thu dha-rìribh air d' irioslachadh, gum urrainn dhut a bhith a' faicinn gu bheil thu fhèin fòghainteach airson a bhith ga ghiùlan. Chan eil fòghainteas agad airson an cùram as lugha a ghiùlan. Ach feuch, anam, gum bi thusa ga thilgeil an-diugh air uchd cùraim Iehòbhah, gum bi thu ga thilgeil air an Tighearna, chun an Tighearna, a' tilgeil bhur n-uile chùram airsan, a h-uile cùram. Tha mi a' creidsinn gu bheil rudan ann agus bidh sibh a' smaoineachadh gu bheil iad cho beag fiù agus nach leig thu leas a dhol leotha chun a' Chruthaigheir. An e sin a tha irioslachd a' teagasg dhut, gu bheil rudan ann a tha cho beag fiù agus nach leig thu leas a dhol gu Dia leotha? Leigeadh tu leas a dhol gu Dia leis a h-uile cùram. Nam biodh tusa nad àite, bhiodh tu a' tighinn thuige leis a h-uile càil. Cha bhiodh càil ann cho dìomhail agus nach biodh tu a' dol thuige leis. A h-uile càil a tha nad bheatha. Seall an-dràsta, nuair a bhios daoine ann an còrnair nam beatha, mar a bhios iad ag èigheachd a-mach chun a' Chruthaigheir. Nuair a bhios daoine ann an staing, ann an droch staing, ann an rud air choreigin na freastal, bidh iad an uair sin ag èigheachd chun a' Chruthaigheir. Tha, bu chòir dhuinn a bhith a' dol chun a' Chruthaigheir leis a h-uile càil. A' tilgeil ar n-uile chùram airsan. Chan fhairich an cùram ud a bhith agamsa ga ghiùlan tuilleadh. 'S e a th' ann ach nì as urrainn dhan a' Chruthaighear a bhith ga ghiùlan nas fheàrr na 's urrainn dhòmhsa. Bidh dol thuige le do chuid uallaichean. Bidh dol thuige le na h-ultaichean trom a tha thu a' giùlan. Agus seall an-dràsta ort fhèin a th' ann an seo. Bidh an Cruthaighear a' dearbhadh ort do pheacaidhean. Bidh tu ag ràdh, uill, tha m' uallach ro throm dhòmhsa, càit an tèid mi leis? Càit an tèid thu leis? Chan urrainn dhòmhsa do chur aig àite nas fheàrr na gum bi thu a' dol leis chun a' Chruthaigheir fhèin. Oir tha an fhìrinn ag ràdh, ge b' e d' aideachas agus a thrèigeas a pheacadh, gheibh e tròcair. Ge b' e d' aideachas agus a thrèigeas a pheacadh. Ò, 's e nì iongantach a th' ann a bhith ag aideachadh do pheacaidhean. Tha fear-tagraidh againne maille ris an Athair, Ìosa Crìosd am Prìomhaid. Nach bi thu a' dol thuige le uallach do pheacaidh, ma-thà. Nach bi thu ga thilgeil air-san, thuige-san. Tha e nas fhoghainteach, tha e nas comasaiche a bhith ga ghiùlan na tha thusa. Chan urrainn dhutsa a ghiùlan air falbh. Chan urrainn. Mar as smaoinich tusa a bhith a' giùlan peacaidh, 's ann as smaoinich tu fhaicinn cho eu-comasach 's a tha e dhut a bhith ga ghiùlan air falbh. Ach theirig thusa leis chun an Tighearna. Theirig thusa leis chun a' chuspair a th' ann an seo, a' tilgeil ar n-uile chùram air-san. Agus a bheil dè mhisnicheadh mi an-diugh, gu bhith a' dol thuige, a' tilgeil ultach mo chùraman air. Tha seo, tha cùram aige dhuinn. Tha cùram aige dhuinn. Ò, an cùram a th' aig Crìosd dha na truaghain, tha air an irioslachadh leis fhèin, dha na truaghain a tha a' dol thuige, len cuid uallaichean, len cuid chùraman. Theirig thusa thuige, na bi smaoineachadh gum faod thu a bhith gad fhàgail agad fhèin aige. Tha cùram aigesan dhuinn. Tha cùram aige dhuinn. Bha latha nad eachdraidh, saoilidh mi, nuair a bha thu a' smaoineachadh gur ann a bha an Tighearna nad aghaidh. Bha thu a' smaoineachadh nach b' urrainn dhut a dhol le do chuid pheacannan thuigesan co-dhiù, ge bith càit an tèid thu le do pheacaidh, cha b' urrainn dhut a dhol gu Crìosd leotha. 'S ann a bha e air briseadh a-mach nad aghaidh. 'S ann a bha thu ga fhaicinn mar nàmhaid. Ò, tha clann a' Chruthaigheir an seo, agus lorg iad seo a-mach dhaibh fhèin gu fèin-fhiosrachail, nach e nàmhaid a th' ann dhaibh, 's e th' ann ach an caraid as dlùth a leanas na bràthair, am bràthair a rugadh fa chomhair teann. Ò, nach tèid thu thuige ma-thà le do chùraman agus cùram aigesan dhut. Cuiridh mise iad ann. Beannaich dhuinne a bhith an seo air latha naomh an Tighearna, agus teagaisg dhuinn gu dè th' ann a bhith air ar n-irioslachadh gu soisgeulach nad fhianais. Cùm ar n-imeachd suas a dhèanamh ceart. Ò, saor sinn bho bhith tuiteam ann am buaireadh. Na h-uile sgàth Chrìosd. Amen. An treas Salm deug thar 125. Psalm 113. Leughaidh sinn aig an t-siathamh rann dà rann. Faicinn an neach a chromas sìos, 's a dh'ìslicheas e fhèin dh'amhairc gach nì san talamh tà, 's an nèamh àrd an speur. Togaidh e neòradh truagh on dust, am bochd on òtrach bhrèidh, gan cur nan suidhe le prionnsaibh àrd, le prionnsaibh a phobaill fhèin. 'S esan an neach a chromas sìos, 's a dh'ìslicheas e fhèin. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an Athar, co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh maille ribh, à seo a-mach agus gu bràth. Amen.